Биһиги ийэбит Мохначевская Аграпена Ивановна 1921 сыллаахха от ыйыгар Алаҕарга Таастаах сайылыкка төрөөбүт. Ийэтэ Сорокумова Лена Баһылайабна диэн сэттэтэ оҕоломмутуттан суос-соҕотох кини эрэ ордор. Аҕата Уйбаан Кириллович Оконешников диэн муодай киһитэ. Биирдээҕэр ийэтэ ыалдьан өлөр. Эбэтэ Кэтириис Екатерина Уйбаановна уонна эһэтэ Баһылай Дабыдабыс Сорокуомаптар иитэллэр. 12 саастааҕар эбэтэ Кэтириис өлөр, инньэ гынан таайа Хабырыыс илдьэ сылдьар. Кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ эриллэн, барыны бары сатыыр, түргэн, ыраас тутуулаах үлэһит кыыс буола улаатар. 1904 сыллаахха Мохначевскай Баһылай Илдьыыс уолугар Өндөрөйгө кэргэн тахсар. Бастакы оҕото сэрии, сут-кураан кэмигэр олох кыратыгар иһинэн ыалдьан өлөр. Сэрии ыар кэмигэр ийэбит оччотооҕу дьахтар ыарахан олоҕун этинэн-хаанынан билэр. Бэйэтин харыстаммакка кыайыы иһин туруулаһан үлэлиир. Кыһынын фермаҕа араас үлэлэргэ, сааһын ыһыы үлэтигэр сарсыарда күн тахсыаҕыттан киэһэ им хатыар диэри булуугунан сир тиэриитигэр оҕус сиэтэн, сайынын от үлэтигэр үлэлээбитэ. Эппиэтинэстээх үлэһити арыы тутааччынан, биригэдьииринэн үлэлэппиттэр. Этэрбэһин харыстаан атах сыгынньах үлэни тиийэн тутара. Тиийэн үлэлээн бүппүт дьон туттубут үлэ тэриллэрин учуоттуура, хомуйара, эримиэннэтэрэ, сарсын ханна тугу үлэлиэхтээхтэрин быһаарара. Кыһынын эмиэ учуот-хонтуруол күүскэ барара. Дьахталлар фроҥҥа анаан иистэнэллэрэ. Сэрии бастакы сылларыгар абытайдаах аһыҥа турбута диэн кэпсиирэ. Ол үөннэр хап-хара буолан көтөн кэлэн, олорон ааспыт сирдэрэ хара буорунан көрөн турар буолара диирэ. Аччыктааһын саҕаламмыта, ыал аайы хоргуйуу, өлүү сатараабыта. Кыайыы буолбутун Таастаахха сир хорута сылдьан истибиппит диэн кэпсиир этэ. Сэрии кэнниттэн дьон эйэлээх олоҕу тутууга өрө күүрүүлээхтик үлэлээбитэ. Бүөлээнньигэ саһыл фермата тутуллан биһиги дьоммут онно олохсуйан үлэлииллэр. Аҕабыт ферма салайааччытынан ананар. Саастарыгар саһыл дьиэни харахтаабатах, биэбэйдээбэтэх, ииппэтэх дьоҥҥо бу улахан эппиэтинэс, итэҕэл сүктэриллибитэ. Саһыл тыаһы-ууһу сөбүлээбэт, сибиэһэй, битэмииннээх аһылыктаах буолуохтаах диэн сүрдээх кыһамньылаахтык үс ыал буолан көрбүттэрэ-истибиттэрэ. Эр дьон күн аайы муҥхалаан, оҕолор Онно эбии дьордьуманнаан, булуустан тахсыбыт аһы буһаран-хатаран режиминэн аһаталлара. Аграфена Ивановна сэрии ыар кэмигэр үлэлээбитэ, сэрии кэнниттэн холкуоска сыратын биэрбитэ, Сталин мэтээлинэн, юбилейнай мэтээллэринэн, махтал суруктарынан бэлиэтэммитэ. Нэһилиэккэ бастакы пионердартан биирдэстэрэ этэ. Биэс оҕо тапталлаах ийэтэ, элбэх сиэн, хос сиэн эбэтэ Аграпена Ивановна Мохначевская быйыл сайын 100 сааһа буолла.